Asiahcun tuzan cu Baibal ca tawite ka rel lai i kuatkhat Thesalon dal nga caang 16 le 17 le 18 kha ka van rel hmanh lai i kuatkhat Thesalon dal nga caang 16 caang 17 caang 18 kha ka rel lai. A bik tak i zoh ka duhmi cu caang 17 kha si. Mei hi kan Baibal cacang lakah cacang a tawi bik a changtu an si. A tawi bik cu Jesuh a ṭap ti kha a tawi bik cem a si. A vun changtu ahcun hihi hi a vun dawi a vun zultu an si. Thesalon kuat khat dal nga caang 16 I lawm zungzal u, thla dong loin cam u, zeizong vialte thil ah lunglawmhnak chim u, zeicahtiah cucu Jesuh Khrih chungah nan ca i Bawipa duhnak cu a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Mah caang thum hi chim ahcun tampi um i a lai caang te kha vun lak ka duh i thla dong loin cam u ti hi tuzan ah hrawmh kan duh hna i tuzan cu thlacamnak kong he pehtlai in Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Duhsah tein zaang dam te khan nan rak ngeih lai i kei zong duhsah te khan ka chim lai i sau zong sau lo tuk zong si kho men. Pathian bia ngai ding ah sawm kan duh hna i thlacam hi Laimi nih biatak tein kan hun pemh ve kan ti lai i Laimi hi vawleicung zumtu lakah hin thla cam bak ve mi miphun cu kan si lai tiah ka zum i i keimah nih ti ka hna ka theihnak ah vawleicung i thlacam cemmi hi Korea pawl hi an si lai tiah ka zum i Korea nih hin thla an cam i annih cu thlacamnak tlang kha kakip an sak i thlacamnak inn kha an sak i mah cu thlacamnak khaan tete ahcun hi a ṭapmi kha an ṭap, nun a bungmi kha an i bawng i cuticun thla an cam i cu Korea i thlacamnak tlang an sakmi le thlacamnak inn an sakmi cu vawleicung pumpi nawn kha vun huapi vawleicung pumpi ka ti tikah America te hna kha cu fak tuk khan kha pawl nih khan a eng lo nain ram fa deuh tete ahcun kha khan nih khan influence a vun tuah i Laitlang zong ah hin thlacamnak tlang ti sak hi a tam ngaingai. Kamel tlang hei ti le cun Calvary sizung hei ti le maicam hei ti le kha pawl vialte kha Laitlang ah hin thlacamnak bu hi a khah bak in a khat i zeitluk in dah cu thlacamnak nih cun Laimi Khrihfabu a hrawh i a sersiam tiah cun a sersiamnak nakin a hrawh deuh. Hi cu thlacamnak an tuahmi cu min ah maicam an ti hna i ho nih dah a tuah deuh ti cun nu deuh nih hin an tuah i nu deuh nih an tuah cu nu deuh a tuahmi zong cu a tam deuh cu pasal a ngei ti deuh lomi nih hin usawng deuh hna selaw khi ya khai nung tam deuh cun ka hmu i a pasal um ti lomi a pasal ai ṭhenmi maw pasal nih thah a thih takmi maw ti bantuk pawl nih hin thlacamnak maicam khan tuah i anmah le bu an ngeih cio ko bu zongah khan an bu a kal lo khan cu thlacamnak maicam ah cun an i funtom hna i a hlan ah cun an thawk ka te cun panga paruk 15 20 te khan i sawm an karh ceumau i evangelist mah le Khrihfabu i a ti hmat piah huaha lomi mah le Khrihfabu i phungchimnak a ting ṭung lomi pawl kha be khan thlacam tete phungchim kan sawm hna i duhsah tein a kal lengmang i anmah le biakinn cio hmanh i pum ti lo khan cu maicam ahcun thla an cam Pathian biatawi an chim thla an cam hla an sa an keng khuan sa Hakha hin ka palh lo ahcun maicam hi pakul in 30 lak ka ra um i pakul le 30 lak kar ah hin nu pawl hi inn khat ah 20 30 in vun pumhter hna law pakul 30 cu tongtong li ku minung 700 dengmang hi buan ngeih cio ko bu anmah bu hmanh panh thiam ti loin cu maicam anih maicam ah anih maicam ah anih maicam an ti thlan cam ciammam i cuticun Laitlang hi maicam le thlacam nih cun influence a vun tuah lio caan te a si. I ka vun chim duhmi cu zei a si tiah cun Laimi hi thla biatak tein thlacam kan vun i hngalh i a ṭha ngaingai thlacam hi a ṭha bakmi si. Hi Paul nih Thessalon ca a kuat lio hoi hna cun thla hi cam zungzal ding si. Pray without ceasing a ti. Dong lo bak tin thla na cam lai ti si. Dong lo te thlacam hoi nak cu zeidik a va si hna hnu ah khan ka van hrilhfiah deuh te lai. Dong lo bak in thlacam ding si. Zumtu nun ah hin thlacam hi a biapi bak. Thlacam lo in zeihmanh tuah ding a si lo. Kan i lawmh zongah thlacam ding, kan ngaihchiat zongah thlacam ding, harnak kan ton zongah thlacam ding, cun thluachuah kan rel zongah thlacam ding, zeizong vialte hi thlacamnak in kan kal i a lai zongah thla kan cam, a donghnak ah thlacam lawng tein kan kal ding a si ko bu ah Laimi nih hin thlacamnak kong hi kan fian deuh a hau ko rua ti hi tuzan ah siaherhnak nganpi ka ngeih caah rothil bantukin thlacamnak kong hi tantak kan duhmi hna si. Tuzan i biakinn khat te rami chung hin Laitlang a tlung ṭhanmi zong nan um kho te men. America zong ah lanmi nan um lai, Australia zong ah lanmi nan um lai, Malay zong ah caan sau deuh pi ummi nan um lai. Nan kumkhua ka zoh tikah hin Bawipa nih vawlei ah caan sau deuh pi nunter ding a timhtuahmi hna kumkhua nan si caah nan hmaika biachim hi sunglawi tak in ka theih i a ruang cu a chim chin kho ding kumkhua nan si caah hin a thluak ṭhami cinkennak power a ngeimi mino patung no nutung no hmai Pathian biachim hi cu sunglawi tuk in ka ruah i an theihmi hi ka dang ah an va chim chin te ṭheo lai ti hnabei seinak he tampi nan hmai ka dir ah hin ka phungchim zong hi tlawmpal te a sau tawn deuh nak hna hi zei dah si tiah cun Khualring tlang kan hawikom hi ka bawa chungah hin atu hi a hmasa bik le nauhsung bik zong a si kho ti ka fian caah khan keimah lei cun tawan ci tein caan nan chiahmi vialte a pi in hmang ning ti khi ka duh caah hakkau nawn tein caan ka hman tawnnak a ruang a si ti zong kha biahmaisa vun chim ka duhmi si. I Laimi nih hin thlacam hi kan fiang tuk in ka theih lo caah thlacamnak kong he vun hrawmh kan duh hna. Atu i ka chim laimi hi Mirang Bible siang a kai deuhmi nih cun an vun hngalh le topical tiah kan ti. Topical ti cu a tlang ka tar i mah cu a tlang ka tarmi cun Bible zate ah ka vak. Voi dang phung ka chim tawnmi cu cacang kha cang nga ruk ka lak i mah kha cang nga ruk ah khan kai ṭhum. Atu cu cang khat te kha ka lak i cang kip ah ka vak lai i a tlang tar tang tu ah khan ka um lai ti kha ka phungchim hnga ding ning kha biahmaisa vun hrawmh kan duhmi hna si. A pakhatnak bik ah hrawmh kan duhmi hna cu Laiholh i thlacam ti hi zeidah a si ti kha hrawmh kan duhmi hna si. I holh pathum ka lak lai i Mirang holh i pray an timi le thlacam, Laiholh i thlacam tiah kan lakmi le Kawl nih suhtaung tiah an lehmi kha mah kha pathum te kha ka vun lak hmanh lai i Mirang nih pray tiah an ti, thlacam tiah. Kei cu Bible ca let vemi ka si tikah kum 15 kum 16 kum 20 chung dengmang Bible ca kan lehnak a phan i Bible te chungah hin amah a Greek le Hebrew word ah hin thlacam tinak nakin zeidah tam deuh cun Moses spoke, the Lord spoke, Bawipa nih bia a chim, Moses nih bia a chim ti khi Bible cacang tampi ahcun thlacam, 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 thlacam tiah pray, pray ti ai letmi khi si ti khi pakhatnak ah vun hrawm kan duhmi hna si. Cucaah thlacam ti cu Pathian he bia i ruah hi Mirang nih pray ti an leh vemi a Greek le Hebrew a main word a chim duhmi biafang a chim duhmi cu thlacam ti cu Pathian he bia i ruah, i chawnh, i biak khi a si ti khi vun chim ka duhmi a si. Cun Mirang ca tampi devotional book cauk an ṭialmi na rel si ahcun thlacam ti cu hal a si tiah a timi tampi an um. Mikhi thlacam ti cu Pathian sinah thil hal a si tiah a ṭialmi commentary pawl le cauk pawl khi biatak a pem deuh lomi a nun a no deuhmi nih an hrilhfiah tawk in an hrilhfiahmi cauk a si ti kha hmailei na vun philh lo ding ah ka duhmi si. I Kawl nih maka khan a lak ve i thlacam timi Mirang holh i pray an timi kha Kawl nih vun leh ve suhtawng ti an ti ve. Suhtawng ti an tinak cu holh kan leh tikah hin mah le background le a hlan i Pathian kan rak biaknak ṭhing biafang kha Bible kan hun leh tik zong ah hman a si ve caah anih cu bodah bata an si tikah bodah bata pawl nih thla an cam tikah hin an Pathian sinah thil hal lawng te kha si caah pray timi an vun leh ve tikah suhtawng ti an tinak a ruang a si ti kha vun chim ka duh. Suhtawng ti cu Lai holh na leh si ahcun a laksawng hal khi si. Laksawng hal a si caah Bible ca nih thlacam timi le laksawng hal cu khi a lu le tawpi khi ai let. Khanakin zei hi dah vung hmaan tuk tiah cun Lai holh i thla cam timi hi ai dawh ngaingaimi a si. Thlacam timi cu biafang pahnih a si i thla ti cu thlarau a si. Cam timi cu camh, eih, eih camh ti na ra i Thla ti cu thlarau, cam ti cu kan camh lai, kan eih lai, kan doih lai ti khi hlanlio biafang simi khan nan vun thei ma thei lo ding. Kan eih lai, kan camh lai timi sullam cu kan tawng ṭung lai lo nain ka chung i ummi huham ṭhawnnak in kan tawngh lai ti khi camh eih kan rak timi cu si. Cucaah thlacam timi sullam cu thlarau in power, ka thlarau power kha exercise ka tuah tinak khi si. Phundang ka chim si ahcun Pathian sinah thla ka cam tikah Pathian cu power a ngeimi si caah thla ka camnak in Pathian sinin power ka la a si lo si le thlarau lei in exercise ka tuah ti khi Laiholh nih thlacam kan timi si caah Kawl nih suhtawng an timi nak zong in Mirang nih pray an timi nak zong in thlacam taktak Lai nih thlacam kan timi hi a rak khen tuk ti khi vun chim ka duhmi si. Zei he dai lo te cun nikan battery hikan kan inn chung ah hin electric power pang chung khan nan vahter dih i plug paoh te khan nan chia i kan battery a dih tikah khan kan vun sawh i ka battery kha amah tein a dawng cangmi kha recharge a tuah ṭhan. Battery kha vung ṭhawng ṭhan i chawnh awk ṭha ti lomi hman awk a ṭha ti lomi kha a hlan bantuk tein full power a ngei ṭhan. Mah ca cun Laiholh i thla ka cam kan timi khi makhitu hmanh khi a khen deuh. Cucaah suhtawng tinak zong in Mirang holh i pray tinak zong in Laiholh nih thla ka cam kan timi hi a sullam cu a khen tuk ti kha thlacam a sullam cu Pathian he bia kan i ruahnak in hmuh khawh lomi chunglei huham thlarau ṭhawnnak exercise ka tuah i cucu ka chung ummi power, ka chung ummi thlarau le thlarau a simi Pathian kha pehtlaihnak an ngei, bia an i ruah, thlarau exercise a tuah i cu thlarau exercise a tuahnak cun power a la, thil ti khawhnak amah sining a khat a kir i Pathian he hawikomhnak an ngei ti khi Lai nih thlacam kan timi nih a sawh duhmi a si caah zeidang holh vialte nakin thlacam kan timi Laiholh nih hin a vun khen tuk hringhran ti kha thlacam a sullam vun chim ka duhmi a si. I cu a sullam pe a sullam ka chimmi he pehpai pehpar in ka vun nolh duhmi pakhat cu Laimi nih thlacam kan fiang deuh rua lo tiah ka ruahmi pakhat ka vun bet lai. Laimi nih thla kan cam tikah zeitindah Pathian hi kan hmuh tiah cun Pathian nih hin pek a ka timh lomi kha ka hal chih, ka hal chih, ka hal chih lai, mo, mo, mo ka ti lai, ka hal chih, ka hal chih lai. A donghnak ah ka hal tuk hringhran caah a ka pek timh lomi tiang a ka pek lai ti kan ruahmi tu hi cu thlacam i ai tinhmi a si rua lo ti hi tuzan ah hin hrawmh kan duhmi hna si. Pathian minung hna, Pathian hi program ṭha tein a ngei i cu program ṭha tein a ngeihmi cu thla na cam lo ahcun na cungah program hi pakhat hmanh a tuah lai lo i thla na cam tik lawng a tuah. Cucaah ka cungah Bawipa nih thil lianngan a tuahmi hi keimah nih ka hal caah a si ti hna na ruah si ahcun cucu Baibal nih thlacam a timi he ai luai ngaingaimi si ti kha vun hrawmh kan duhmi hna si. Zeiti tu khin dah a si tiah cun Nineveh khua kha Pathian nih ka hrawh lai tiah a ti. Ka hrawh lai tiah a ti nain a donghnak an sual i ngaichih i Nineveh kha Pathian nih a hrawk ṭhan lo. Na ka leh laimi cu siapa Nineveh kha Pathian program ahcun hrawh ding a si nain pei rawl an ul thlan cami Pathian nih an rawl ulhnak thawngin an cung a tlunter hnga dingmi biaceihnak vialte kha a lakpiak hna kha thla rak cam hna hlah sehlaw Nineveh khuapi vialte Bawipa nih a cil dih hna hnga. An thlacamnak nih Bawipa program kha vur tiah a thawn tiah na ka leh sual lai ti ka phang ngaingai. Cucaah khakha cu nizan ti ni kan chimmi biahmaan le biatak kha si. Nineveh khua nih hin thla an cam caah Bawipa nih a biaceihnak a thawn ti hi minung mithmuh ahcun a hmaan bakmi biahmaan a si. Sihmanhsehlaw cu biahmaan pinlei biatak ai nawkmi cu zei a si tiah cun Pathian nih bia ka ceih lai tiah ka ti lai i Nineveh mi hna thla an cam lai i biaceihnak ka tlunter dingmi hi ka thawn lai ti kha a hram thawk tein Pathian nih planning a rak ngeihmi a si ti hi vun hrawmh kan duh hna i amah balte thla kan cam lonak hin zei thil hmanh a cang lo. Thla na cam tikah thil a cang. Bawipa nih na cung i thil lianngan tuah a duh tik tu ah hin thlacam duhnak thinlung an pek lai. Thlacam duhnak thinlung an pek tikah aw Bawipa nih ka cungah thil lianngan tuah a duh cang ti kha na vun hngalh i thla na cam tikah na thlacam ding ai kaih in na nun ah thil lianngan a tuah tawnnak tu khi si. Thlacam duhnak an petu zong amah, thil lianngan tuah ding i program a suaitu zong amah a si. Nangmah nih thla na cam caah Pathian nih ai tinh lomi bi hi kan cungah zeitik hmanh ah a tuah bal lo ti kha na vun hngalh ding ah hin hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Amen. Cuti rak si hlah selaw Pathian hi kan rak hal cio ngai. Pathian hi a lungre thei tuk hnga. Ka tuah kun ne la maw? Ka tuah kun lai lo maw ti hnga i minung nih hin Pathian hi buai taktak khan kan tuah hnga. Tahchunhnak pat ka lak si ahcun khua pakhat ah tlakrawh a rawmi le lei a thuangmi an um. Tlakrawh nih cun ruah a duh lo. Nain leithuangmi nih cun ruah loin leithuan khawh si lo. An pahnih thlarau minung veve an si. Thla an cam ciammam i leithuangtu pa nih khan thla cam i cu Bawipa ruah run sur ter bak tiah thla cam. Tlakrawh rawtu pa nih Bawipa ruah dor bak kan man run tlak ter hlah tiah thla cam. A si siah cun zeitindah Pathian cu khua sak kun lai? Cucaah kanmah thlacamnak nih hin Pathian program hi zeitik hmanh ah a thleng lo. Amah belte Pathian nih zumtu cungah thil lianngan a tuah lai tu ah hin thlacam duhnak thinlung a kan pek i thla kan cam tikah thil lianngan a tuah. Thla na cam ruangah Bawipa nih thil lianngan a tuah tiah na thlacamnak kha hmai zeitik hmanh ah na sakter lai lo ti kha vun hrawmh kan duhmi hna cu si. A fiang ko rua te ka ruah. Cucaah cun tlakrawh pa si zongah leithuangtu pa si zongah an rak buaimi hi ruah sul a sul lo khan buaimi si lo. Ruah a sul lo i lei a thuan khawh kha leithuangtu pa na thlacamnak cu amah tu kha hal a thiam lo bia kha si. Tlakrawh pa zong cu a ruah va sur ko zong a tlakrawh rawh lo ahcun a duhnak a tling ṭhiamṭhiam. Cucaah Pathian hi kan duhnak vialte tlinter a thiamtu Pathian a si. Minung tu hi Pathian sinah thla kan cam tikah thlacam zia a thiam lomi kan si. Cucaah thla na cam tikah Pathian nih ai timh bak lomi a program a si lomi hi ka hal lengmang lai tling phut lakin Pathian kut hi hiti um komi kha samhput in ka tuah lai ti phun i na thlacamnak kha hmai na sakter a si siah cun nangmah nakin Pathian hi na hmetter deuh sual lai ti hi thlacamnak kong he pehtlai in pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu zeitindah Pathian hi kan kawh ah a ṭhat lai ti kha hrawmh kan duhmi hna si. How to address our God. Na Pathian hi zeiti na kawh ah dah a ṭhat bik? Keimah hi zeiti na ka kawh ah dah a ṭhat? Pathian he kai tahchunh cu si lo nain minung kawhnak kawhnak veve si caah keimah hi Van Nun Par pa ka si. Khikhi Van Nun Par nu cu si. Nai thaw na ra hi Van Nun Par nu na ka ti si ahcun keimah kha Van Nun Par nu na ka ti si ahcun ka lau tuk lai. Ei na nau ma cu Van Nun Par nu na ka ti ko cu nei biatak ma si Van Nun Par nu cu ka khin dok um khi tiah kan ti lai. Van Nun Par nu tu kha kan sawh piak lai. Sinain mi bang lo na si tu ahcun Van Nun Par nu na ka ti zongah hoi kan ti ko lai. Mihrut na si si ahcun hoi kan ti ko lai. Kan theih piak ko lai. Hi zeiti set in dah Pathian hi kan kawh ah a ṭha ti hi thazaang pek kan duh hna. Nanmah hlan ah vun i denh ta ka duhmi cu Pathian nih kan thlacamnak a theih hi a kawh kan thiam caah le Pathian biaruah kan thiam caah Pathian nih kan thlacamnak a let ti cu tuzaan ah kan hrawmh duhmi hna a si hrimhrim lo. Pathian hi a kawh le a chawnh le a biak kan thiam lo zongah velngeitu Pathian a si caah kan thinlung a zoh i kan thlacamnak a tlintertu Pathian si. Hallelujah. Sihmanhsehlaw kan fim ko le Bible carel khawhnak kan ngeih ko siah cun a hlan kan kawh tawnnak in a ṭha deuhmi lam kan hngalh ahcun a ṭha deuhmi lam i thlen kha a ṭha ko rua tiah ka ruah i cucaah tuzaan a tlangtar ka duhmi cu a better way of prayer, a hmaan deuhmi, a rem deuhmi, ai ningcang deuhmi, a ṭha deuhmi thlacamnak ti khi tuzaan ah khin tar ka duhmi cu si. I ka vun chim lai tikah ka chim ning thengtheng i thla na cam lo zongah khan Bawipa nih na thlacamnak a tlinter ṭhiamṭhiam. Thlacam tlinternak hi kan thlacam a tlin lainak hi a kawh kan thiam tuk caah le kan bia thluan a ṭhat tuk caah khin si loin kan thinlung a hngaltu dawtu Pathian a si caah le a fanu le fapa kan si caah tu ah kan thlacamnak a theih bia tu kha si ti kha kai denh cia ta hmasa bik. Sihmanhsehlaw cuti ka ti ko bu ah khan na hruh zinpan lo le Bible ca a zoh thiammi na si zinpan cia cun a hlan i na kawh tawnnak a hmaan lo ahcun a nai deuhmi kawh ning um ahcun a nai deuhmi kawh ning kha na hman ah ṭha lo maw? Tahchunhnak ah kan Khrihfabu ah nutung le patung nuva an um ka ti lai cu. Nuva an um i a min ka vun chim ahcun khi online he khan a zohmi an um sual ah khan a ṭha lo i a min kha cu ka vun chim lai lo. Chim ahcun ai kai tuk ding khi si nain fa ngei lomi khan si. Zeitindah nan i kawh tawn ka ti. An pa nih cun ka min tling in hin ta ka kawh ko tiah ti. A min tling cu hei chim ding khi va si cu mu. Cung Lian Thawng ti khi va si lo. Cung Lian Thawng ti hin ta ka kawh ko kan nu nih cun ti. Zia U Cung ti tel an ti lo maw? U Thawng ti tel an ti lo maw ka ti. Ka min hen pei si caw. Ka min hen pei si cu Cung Lian Thawng tiah ka kawhmi cu a hmaan ko tiah ti. An min tling bak an min fak bak ve khan an i ko. Ei cu zong cu nuva an si, atu tiang khua an sa ti ko. Mintling bak cun kannih lei ah cun mintling auh cu i thongh lai lawnglawng ah mintling in auh phung si. Ka mintling nak auh si cun tlawmpal ah kut na kuttum ka ka bel ah phan cang lai. Mintling in Laimi nih auh phung si lo. Mintling na auh ah ka cun phang thongh cang ding khi a um tu ding cu si hnga. Asinain anih kha mintling bak khan an i au nain atu tiang cu khua an sa i ka cawnpiakmi hna cu ei ucung ti zong a ṭha lo maw, U Thawng ti zong a ṭha lo ma, Nau Sui ti auh zong han a thlum deuh lo maw tiah tha ka pek hna i a hlan an rak i auh tawn ning kha zei ti auh paoh khan mintling khan rak au hna hmanh selaw cu ka cawnpiak hna hnu in an i thlen i U Cung Nau Sui ka dawt te ti an i auh si ahcun a thlum tuk i a tang men bu ah kha nai chin in le thlum chin in an hman. Kan nu hi ka dawt caah ka dawt te tiah ka ti. Kei hi a u deuh ka si, U Cung a ka ti. U Cung ti hi a thlum deuhmi min dang na duhmi um maw a ka ti. Ah, ka duh lo, thlen ven vun ka duh lo. U Cung na ka timi ka caah thlum tuk ka ti. Tlawmpal te a lungtluan deuh lo hin Vanun par pa van ka ti lai. Vanun par pa van ka ti ahcun kan nu hi a feeling hmaan deuh lo ti kha Vanun par pa vun ti sual ah khan cun tlawmpal te nuam deuh lo tinak kha si. U Cung ahcun ka khan sami khi khi kai lawm tuk. Kei tu nih cun upa deuh ka si caah zei bantuk boruak a si zongah ka dawt te tiah ka ti peng. Zeitik hmanh ah Vanun pa ka ti bal lo. Ka dawt te tiah ka ti. Min dang a ngei ko nain ka dawt te tiah ka ti. Cu thlum al te kan i kawhnak cu hngalh ahcun a ṭha tuk. Makha kan i kawhnak kha kan innpa kan chakthlang le kan rianṭuanpi hawi nih an i cawn hna i an i cawn hna tiah ka ti ko lai. An i cawn cio hna i ka dawt te u u cung cung a lian u lian an i ti hna i an i kawh ning kha a hlan nak khan a thlum tuk a thlum tuk. Kawhnak note kawhnak a thlummi i kawh cu a ṭha tuk. Cu bantuk cun Pathian hi ta kawh hlei duhmi hi a ngei ve hnga maw? Hlan lio bi Abraham nih kawh ning khan maw kan kawh a ṭhat ko maw? Atu chan kawh ning hi tah Bible um maw ti khi kheupi kan duh hna bia khi si ko cu. Pahnihnak ah vun hrawm kan duhmi hna cu Abraham nih zeitindah Pathian he kawh tiah cun Genesis dal 18nak caang thum na zoh siah cun anih cu Pathian hawi tiah rak kawhmi a si. Zeitindah kawh ti cun ka bawipa tiah ti. Ka bawipa tiah ti. Pathian le Abraham hi zeitluk in dah an rak i nel tiah cun Sodom le Gomorrah a rawh lio caan ah khan Sodom kha ka hrawh dih lai tiah ti. Abraham nih request a tuah nawl i Bawipa, Sodom le Gomorrah ah hin minung 50 miding hmu hna law na hrawk hnga maw? Hrawk hlah. Tlawmpal ah panga panga khan a ṭhum i a donghnak bik ah panga tiang kha ṭhum. Bawipa no sung biachimnak nawl ka pe ko ti. 50, 40, 35 a vun ṭhum lengmang, a ṭhum lengmang. Cu tluk cun Abraham nih Pathian hi a ngamh kan ti lai cu. A ngamh tuk caah James nih tette vun khanmi cu Pathian le Abraham cu an i naih tuk i Abraham hi Pathian hawikom tiah kawh a si ti. Cu Pathian hawikom tiah kawhmi Abraham nih cun naihniam tein a rak kawh i ka bawipa tiah a rak kawh. Biakam Hlun i ka bawipa tiah ka um hmasa bikmi hi Abraham si. I a tanglei Bible cu dang na vun zoh siah cun Abraham chung a chuakmi Jacob nih zeitin a auh ve ti cun Genesis 32 caang kuanak a tanglei na rel si ahcun nang cu Abraham Pathian, Isaac Pathian tiah ti. I zeitin na kawh tiah cun Abraham Pathian, Isaac Pathian tiah ti. Ka Bawipa tiah Jehovah Pathian kha a rak au ngam lo. Amah le Pathian lakar ah khan hodah chiah ta ti cun Abraham kha chiah ta. A ruang cu Abraham kha Pathian hawikom a si caah a si. Cu dih hnu cun hodah a khaan ah khan hei chiah ṭhan ti cun Isaac kha a hei chiah ṭhan. Zeiruang Isaac a chiah ti cun Abraham i a fapa upa bik a si caah khan Isaac a hei chiah. Bawipa, vei mu, kei cu maw Bawipa a ti khan Bawipa ti aa ngam lo i nang cu Abraham Pathian, Isaac Pathian na si tiah a ti. Lamhlapi khan Jacob nih hin Pathian hi a rak kawh. Ka Bawipa tinak nak khan a hla i an lakkar ah hin minung pahnih a tenh i a kawh. Cun a tang ah khan Baibal cadang kha vun zoh ṭhan law zeitin na hmuh lai tiah cun Moses nih Pathian a kawh tikah zeitin dah kawh ve hoi tiah cun nang cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian tiah ti. Moses nih Pathian a kawh tikah hin Isaac nih cun minung Jacob nih cun pahnih lawng a chiah nain Moses cun pathum a chiah cang. Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian tiah a ti. An lakar ah hin Pathian nih ai uar tukmi hna minung pathum kha a khaan i a chiah. Mah hnu lawnglawng ah cun Bawipa timi kha a kawh ngam. Hlan lio i an rak kawh tikah lamhla pi khan an rak kawh i Abraham Pathian, Jacob Pathian, Isaac Pathian tiah lamhla pi khan an rak kawh. Nai tein Biakam Hlun ah hin an rak ko ngam hrimhrim lo ti hi Biakam Hlun i an kawh ning vun hrawm kan duhmi hna si. Nehemiah nih thla cam i Nehemiah dal khatnak hi va zoh law a thlacamnak ṭha tein na hmuh lai. Thla cam tikah mihi Laimi thlacam Laimi nih kan cawn tawnmi sarua te ka ruah i maw Bawipa nang cu van Pathian nang cu van Pathian ṭih a nungmi le a liannganmi le a nawlbia kha ṭha tein a zulmi hna cungah a biakam a let lo i vel a ngeihtu hna Pathian tiah Nehemiah nih Pathian a kawh tikah a sinak vialte kha vun chim i lamhla chinchin khan a kawh. Maw Pathian, nang cu van Pathian na si. A lianngan tukmi le ṭih a nungmi Pathian na si. Nang cu na nawlbia a ngai i a zulmi hna cungah vel a ngeimi le biakam a let lotu Pathian na si tiah a sining kong ka saupi a chim dih hnuah Bawipa tiah a kawh. Pathian an kawh ning hi a hla chin lengmang. Abraham nih cun nai deuh na kawh a ruang cu Abraham cu Pathian hawikom a si caah khan si. Jacob nih a kawh tikah minung pahnih a dan hna. Moses nih a kawh tikah minung pathum a dan hna. Nehemiah nih a kawh tikah ke nang cu cunglei ummi van Pathian tiah a ti. Ka thinlung ah chuakmi cu hlan lio kan pa le pawl nih thla rak cam tikah maw khuazing Van in dawtnak in a run kan tlangtlatu maw khuazing cungnung bik tiah an rak ti khi ka lung ah khin a chuak. Cu zong cu biakam hlun an rak kawh ning a si, kawh ning phun khat si ve ko nain update a haumi hoi hna a um maw ti khi hrawmh kan duhmi hna si. Ka vun fun a si siah cun biakam hlun ah Pathian an kawh tikah lamhla pin an rak kawh, lamhla pin an kawh, naite nan rak ko ngam lo ti khi vun langhter ka duhmi a si. Biakam thar a phak tikah Jesuh nih Pathian kha kawh ve i Gethsemane dum chung i thla cam tikah zeitin na kawh ve ti cun Abraham a hawipa nih Pathian a kawh bantuk bak khan a kawh i anih cu Abraham nih cun maw ka bawipa tiah a kawh i Jesuh nih cun ka pa tiah a kawh. Ka pa, hi hrai hin ka luatter law, hi hrai hi ka ṭhialpiak law ka duh ko. Sihmanhsehlaw keimah duh si loin nangmah duh si ko seh, tiah a ti. Amen, tiah a ti. Mah ah khan amah min zong a char lo, ho min zong a char lo. Pathian a kawh tikah khan a pa a si caah ka pa, hi hrai hi ka ṭhialpiak law ka duh ko, tiah a ti. Kawl holh ka hman si cun yuyu tein ka pa tiah pa fa an si caah ka pa tiah kawh. Pa fa i kawh ahcun ka pa ti leng hin ai nai deuhmi um kho ti lo. Ka pa na ti cangmi hna minung lakar ah ahohmanh an lut kho lo. Ka pa na ti cang hnu ahcun ka pa timi cu minung i kan i auhnak ah ai nai bik cem a si caah a lak ah aho minung zong an lut kho ti lo. Cucu Jesuh nih Pathian a rak kawh ve ning a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Jesuh chan i biakam thar a si rih lo caah biakam thar chan hung phak tikah kan i piangthar nih dah zeitindah kan kawh ve tiah cun Galati dal li caang nga caang ruk chungah na hmuh na zoh si ahcun Jesuh thlarau kha kan thinlung chungah a um i a run thlah i cu Jesuh Khrih thlarau nih cun Pathian kha Abba ka pa tiah kawh ai ti. Abba ka pa timi sullam cu Papa ka pa ti khi si. I papa ka pa ti cu nan hngalh i fa kan ngei hna i aho i kawh ning dah si ti cun fahniang bik kawh ning kha si. Kan fale cio kong kha tahchunhnak ah vun lak a ṭha i atu kan fanu kan fapa hniang kan ngeih hlan ah hin nu ti a rak si. Orpah van bawi par tiah kan ti. Mah cu Orpah van bawi par cu pum nganpi a sam hi rak tlawm nawn i ngo pet put pi hin mui dawh lo nawn pi khi rak sa ngan pi. A hnap le thil ka ri he hin kan i pumh kar han rak um i kei kha kai pumh tikah angki rang te he sutnak he nekta he kai pum ka hung ṭin i ka ṭin bak khan ani kha tual lak ah khan rak tlawng i lei dip he a hnap he pa a van ti pa a ti cun ka phei cungah ka ka phei vialte kha a lam dih ma cu a hnap la thil ka ri cun a vun ka kuh i zeihmanh a ka ṭih lo pa ti cun ka angki vialte a pawl dih na ral a ṭha ko ee hodah na si tiah khan dawtnak khan ka hei ti ma cu zong cu zeihmanh ti lo pa tiah ka kuh i zatlan dih ko. Cucu ka fale lak i ngakchia bik i a ka kawh ning a si. Ka fale upa deuh zong kha man khan an rak um nain an hung nungak tlangval i an kan chawn sasai ti lo i kanmah khan an van i khua deuh i kan fapa zong cu tu hi nungak zong maw ngeih pah kan ti thli tin a nu le a nu hen kan i meeting ka ngei hi kan fapa hi nungak zong a lung chung duh cang ko lai kan ti kum 18 si tikah khan voi dang ah cun ka nu ka pa kan ti kan pawng bak a ummi sin atu cu a um cu ka pa ka ṭin cang hi zeidah hermi um hermi um ti lo kan ti cun ka dang te khan a kal i nungak zong chawn selaw kan hngal lo a kan khua thliahmah i tlawmpal ahcun nupi a ngei ve te lai i a fale kha kannih kha papa a kan tinak khan ka pa a kan ti tlawmpal ahcun ka pa ti hmanh ka vun phiat a fale kha van au hna le na pu va au ta a kan ti te lai. Papa khan ka pa ma cun zei na pu va au ta tiah atu fa ngeih citcet ahcun ka pa chikkhat te an ti lo an fale te kha hmui na pu va au ta na pi va au ta an ti le papa khan ka pa in zei ah na pu ah a kan hlat chin thluahmah. Biakam hlun zong cu Abraham te hna, Isaac te hna, Jacob te hna kha mah cu kan fale kong ka vun chim bia kha si. Atu cu biakam hlun a hlan ah biakam thar ai vun nei nihin biakam thar nih biakam thar i zumtu nih Pathian kan auh ning hi fahniang bik nih nu le pa kan auh bantuk khin au ding khi biakam thar i a khun i kan ngeihmi si. Amen. Amen. Mah cun nihin ah Pathian kawhnak ah hin Bawipa nih a kan duhsakmi cu papa ka pa ti hi a si ko hi te ti hi lawmh kan duhmi hna si. Pathian hi van le vawlei zeizong vialte a ser i a fapa ngeihchun a kan pek i nithumnak ah thi a khua cungah thi nithumnak ah a thawhter ṭhantu khi saupi na koihmi khi sidawh a rak si lo. Sidawh rak si lo tinak nakin kha zong cu kawh ning pakhat a si ve ko nain biakam hlun kawh ning a si. Atu ahcun kha vialte van le vawlei a ser i zeizong vialte cungah nawl a ngeitu maw khuazing Pathian tinak na papa ti hi nihin zumtu nih a khun i kan ngeihmi sunglawi bik cem a si. Hallelujah. Ihnak khaan chung te khan nangmah te lawng thla va cam law Zeitin na thla na cam lai na cun ka pa a donghnak cun ka pa ti man khin na philh lai pa te thla na cam ko lai rawl ul in thla cam la sau deuh te thla cam pa pa na ti ko lai civui te hna khin pei Zeizong vialte cung i nawlngeitu Pathian, tuzing na tlang thiang zongah lam na kan hruai tiah palo tein ka rama ding cia ding kan timi khi a rak si deuh rua lo hi. Thlacam taktak hi cu pa papa ti hei thok top mai nai i ruah hi thlacamnak a sullam hi rak si rua. Nihin update a haumi cu Pathian kan auh tikah hin a ṭhawn le a lianh ngan le zeizong vialte kha amah nih a thei i nangmah zong nih na thei ko. Tahchunhnak ah ka fale pakhat nih hin maw keimah hi Bible saya zong ka si. Tahchunhnak ka vun lak. Bible siang zong ca ka chim, pastor zong ka ṭuan, evangelist zong ka si. Mah kha ka fa nih khan ai thawi. Maw ka pa Reverend Hoi Cung Tum, Van Nun Par pa ti zong an kawh i Bible zong an let i sayaci zong a ṭuan i vawlei cung khuazakip ah thawngṭha a chimmi ka pa a ka ti si ahcun i lawmhnak nak an molh maw? A fiang ko rua te ka ruah. Kan chairman pa a fian ka thei kai lo. Ani mi dai te sila amah a fian hi cu fian bak ah ka chia. Cucaah cun kan fale nih hin saya ti zong kan duh lo. Atu in na fanu te nih khin tahchunhnak ah pastor ka si ka fapa nih khin pastor pa ka ti sawh no ah ka duh lai lo. Sia ci ka ti sawh ka duh lai lo. Sia cung ti zong ka duh lai lo. Van Nun Par pa a zual le ka min kau seh ka thong lai. Ka hrinmi ka fale ca a sunglawi cemmi cu pa ti le ka pa tiah a sunglawi bikmi. Nang cu Pathian fanu le fapa na si cang caah na pa a rak simi hi zeizong vialte sertu si. A lianngan bik Pathian a si, cungnung bik Pathian zong si, Pathian vialte lak i Pathian a si. Sihmanhsehlaw kha vialte hmang i auhnak nakin a ca sunglawimi cu amah zong nih fa sinak an pek bantukin na pa a sinak a ti hmat pio in cu hmanh ahcun fale lak hmanh cun upa bik nih a pa auhnak zong kha duh lo, falai a pa auhnak zong a duh lo, ho auhnak kha duh, fahniang bik cem i pa tiah ṭihnak um lo, a phei cung a cuan i a kuh i pa a timi auh hi nihin biakam thar i a khunzi kan ngeihmi a better way of addressing God, Pathian auh ning i a thlum deuhmi ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Amen. Amen. A fiang ko rua te ka ruah, kei zong ka fiang tuk ve. Nan fiang ve ko lai dah tiah ka ruah. A ruang cu Biakam Hlun an rak kawh ning ahcun Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian, van Pathian, ṭih a nungmi Pathian, khangh hmangmi Pathian ti vialte cu ka fapa nih a ka auh hnik ning ka vun cawn tikah a sinpit lo ning le vun hngalh khan a fiang ko rua tiah ka ruah i cu nak in nihin i khun i kan ngeihmi cu pa ka rak tum cang. Nin chun tlak te rian ṭuannak ah lam na ka hruai kai lawm tuk. Ti hi nihin mithiang hna i Pathian kan auh ning hi a si deuh hlah maw, a sunglawi deuh hlah maw ti hrawmh kan duhmi hna si. Cuti ka ti tikah Cungnung bik Pathian, Jacob Pathian, Isaac Pathian na ti si ahcun na thlacamnak kha Pathian nih a thei hrimhrim lai lo ti kha ka point a si lo. A ruang cu fale tampi kan ngei i vanchiat ah cheu kan fale cu a holh lomi zong an um. A holh lomi zong nih a pa kha a auh tikah nih cu ka pa ti a thiam lo cun a keng a va bengh ko. Phok ti a bengh i a pa thin a hung lo. A keng a bengh ah khan papa cu vun chim hlah, ka pa cu vun chim hlah, na pu zong thiam lo. A keng kha phok a va bengh i a pa nih a theihthiam ko. Zeidah na duh ti. Bawngbi, bawngbi hi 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 tiah a ti. Mah cu zong cu a pa thin hung lo. A ruang cu a pa nih khan holh thiam lomi a si kha a theih caah a theihthiam dih. Sinain kannih cu holh thiam lomi kan si lo i holh thiammi le Baibal ca a rel khomi, update ai tuah khomi kan si caah a sunlawi deuhnak kong kha hrawmh kan duhmi hna a si. Pathumnak ah in whose name did the believers pray? Bible ca chungah hin ho min in dah thla an rak cam tawn ti hi hrawmh kan duh hna i ka thlacamnak nan theih ah hin mikhun zong cu nan nih hi ṭho a hngal phun nan si ma si lo cu ka hngal lo i dai tein nan ṭhu i Pathian bia an thei lo maw tiah le nan ngai ngai ṭung nan ngai ngai ṭung na biahal le ti bantuk pungsan kha nan nih cu nan hmang lo i khi kha kha cu um ko seh law kei thla ka cam tikah Jesuh min in tinak nakin Jesuh min ti lo i ka thlacam kha voi a tam deuh. A voi a tam deuhnak a ruang cu a sunglawi deuh in ka theih caah a si. Cucu a pathumnak a van chim ka duhmi a si. Bible te chungah hin thla an cam tikah aho min in dah thla an cam ti ka duh tiah vun hrawmh kan duh hna i aho min in dah thla an cam ti ka duhmi cu ka chim duhmi cu thla an vun cam tikah a donghnak ah khin aho min in dah an phih ti khi ka chim duhmi khi si. Thla an cam tik aho min in dah an thlacamnak khan phih ti kha vun chim ka duhmi si. Bible a zummi kan si caah Bible ai tlaihmi kan si caah Bible kha zoh ṭhan a hau i Biakam Hlun kan kir a si siahcun Moses nih thla cam tikah, Elijah nih thla cam tikah, Elisa nih thla cam tikah, Nehemiah nih thla cam tikah a fawinak in Biakam Hlun chung vialte i Pathian minung ṭhaṭha nih thla an rak cam tikah hin thla an cam ko i an kawh ning tu kha ai dang cio. An kawh ning kha Abraham Pathian, Jacob Pathian a ti na, Isaac Pathian ti na, an kawh ning kha van Pathian, a liannganmi Pathian kha kha cu kawh ning si maw? Kha an kawh ning kha cu Pathian an sin i ai phuan ning paoh khan an rak kawh. Kawhnak kha cu a min tampi kawhnak kong kha cu ka vun chim cang. Atu cu thla an cam tikah an thlacam donghnak kong khi suai kan duhmi hna si. Bible ca chungah Biakam Hlun chung i thlacammi vialte khi Salm chung thlacam vialte khi va zoh dih. Genesis in khi a dongh tiang Malakhi tiang khi va zoh law thlacammi vialte an thlacamnak khi va zoh law an thlacam donghnak ah aho min hmanh an hmang lo. Tahchunhnak ka chim siah cun kan Bible ca chungah tling cem in le sau nawn in thlacamnak ai telmi hi Nehemiah a si. A thlacamnak zong tling tein ai ṭial. Nehemiah dal khat caang thum in a tanglei na vun rel i caang lei khat tiang na rel si ahcun Bawipa a tawinak a thlacamnak ka van chim lai. Bawipa kan thlacamnak kan theihpiak ko. Kannih cu na salle kan si. Thla kan cam tikah hin bia na kan kamhnak cungah kan dir i thla kan cam. Kei cu siangpahrang hrai putu ka si caah ka thlacamnak vialte run tlinter, zeicahtiah cun nangmah hi in ṭih hna seh ti ka duh, tiah a ti. A thlacamnak a phih tikah Nehemiah min in thla ka cam ti zong ti lo, Yahweh min in thla ka cam ti zong a ti lo, Joshua min in thla ka cam ti zong a ti lo, Jesuh tu Jesuh min tu cu hman a va si rih lo caah khan aho min hmanh khan a thlacamnak kha phit lo i a duhmi vialte kha chim i a thlacamnak a dih ko. Cu bantuk cun Biakam Hlun ah thla an rak cam tikah hin an thlacamnak hi aho min hmanh in an rak phit lo. Min thlacam phihnak ah aho min hmanh an hmang lo ti kha vun hrawmh kan duhmi hna si. I Jesuh nih thla a cam ve tikah atu nai Jesuh thlacam ka vun chim bantuk khan Jesuh nih cun Pathian cu ka Pa hi hrai hin Hi hrai hi ka ṭhialpiak ko, sihmanhsehlaw keimah duh si lo, nangmah duh si ko seh, tiah thla cam tikah na fapa Jesuh min in kan hal tiah zong amah le amah min zong ai chalh lo. A ruang cu thla kan cam tikah kan nu le pa bia kan ruah tik hna mah le mah min i chalh phung a si lo. Jesuh zong nih a pa a auh tikah amah min zong in thla cam lo, amah a thlacamnak kha amah min zong in a phit lo. A ruang cu amah min a si caah pa fa i kawhnak khan min phih a hau lo. Tahchunhnak ah ka fapa, ka fanu Van Nun, ka fanu biabik hi Van Nun Par a si. Ka fapa a hniangmi a hniangmi te nih khan ka pa bawngbi cawk ka duh, bawngbi zaangfah tein ka cawkpiak ko tiah ka u upa bik Van Nun Par min in kan hal ka ti sehlaw cucu pa fa biaruah ning si bal lo. Ka ti laimi cu ka fapa thil na ka hauh tikah na fanu upa bik min chalh a hau lo. Zeicahtiah cun na u upa bik Van Nun Par zong ka fa a si i nangmah vancung tum zong hi ka fa na si caah nan fa sinak hi ai tluh caah thil na ka hauh tikah na u min char a hau lo tiah ka ti ding khi si hnga. Kan vun fiang ko lai tiah ka zumh. Jesuh nih thla a cam tikah a pa si caah khan min chalh zeitik hmanh ah Bawipa ka pa hi hrai ka ṭhial piak ko tiah Michael min in na sinah thla ka cam tiah A vanmi lak i a ngan cemmi min zong khan thla cam lo. Pa fa chawnh te khan hi hrai ka ṭhial piak ko, sihmanhsehlaw keimah nawl si lo, nangmah nawl si ko seh, tiah a ti. Ho min hmanh in a thlacamnak kha a phit lo ti hi vun hrawm kan duhmi hna si. Amah belte John dal 13 caang 13 John dal 14 caang 13nak ah a ṭhu san bangmi kan hmuhmi cu Jesuh nih a zultu kha thawh hna i nannih zong hi ka pa chawnhnak nawl kan pek hna i ka pa nan chawnh tik balte ah ka pa nih an hngalh sual hna lo sual ah ka min in ka pa hi run chawn ve u tiah a ti hna i Jesuh nih a zultu vialte kha a pa chawnhnak nawl a pek hna i a pa chawnhnak nawl a pek tik balte hna hmung a beu takmi cu ka min nan run hman lai mu tiah a ti. Zeiruangah dah Jesuh nih hin zultu vialte hi ka min in thla cam u ti a ti hna hnga tiah cun zultu kha fa sinak an rak co lo caah a si. Thiang Thlarau an rak co rih lo mah khan zeicah zeicah cun Thiang Thlarau co cu zeitik hnu lawng dah si ti cun Pentecost ni hnu lawnglawng in Thiang Thlarau co le fa sinak co a si caah zultu pawl kha fa sinak an rak co rih lo caah Jesuh nih ka min in ka pa rak au u thla nan cam tikah ka min in hmang u ti a timi te kha nihin ni ah kan i lak lengmang i nihin ni ah makha caan khat te kha kan i lak i nihin zumtu fa sinak a comi vialte zong nih Jesuh min in thla kan camnak a ruang a si ti hi vun hrawmh kan duhmi hna si. Amen. I ma cucu John dal 14nak cu biakam thar a phan rih lo. Makha hnu bia khan Jesuh cu cross ah a thi i a tho ṭhan i Pentecost ni ah thlarau na rung ṭum i zumtu vialte kha thlarau fa sinak kan co i Jesuh Khrih thlarau kha kan chung a um tikah cu kan chung a ummi thlarau nih cun Pathian kha Papa ka pa tiah a kawh e ti. Thla kan cam tikah hin thlacamtu taktak hi kanmah si loin kan chung i ummi Khrih thlarau tu kha a si ti hi vun langhter ka duhmi si. Jesuh kan chung ummi thlarau tu nih pa chawnh zei he dai lo ti cun Adam le Pathian an rak i chawnh tikah khan Adam cu tlak a si, tlak nih Pathian a chawn kho lo. Tlak nih Pathian a chawnh kho lo caah Pathian nih ka chawn seh ti a duh i amah a chawn khotu amah thlarau lila kha tlak chungah a hun rawn i cu a rawnmi thlarau cu minung i a hung cangmi cu si. Minung ah tlak a hung cang kan timi tlak kha minung ah ai cang tinak si lo. Pathian nih tlak chungah vun khumhmi nunnak le thaw kha minung kan timi cu si. Makha minung le Pathian khan vun i chawnh tikah ho le ho kha dah ai chawn ti ahcun lenglang zong ahcun Adam le Pathian an i chawn nain a taktak le a ngaingai ahcun thlarau a simi Pathian le tlak chung i ummi thlarau kha an i chawn. Biadang in ka chim si ahcun Pathian thlarau le Pathian thlarau kha an i chawn. Cucaah zumtu kan chungah hin Jesuh Khrih thlarau hmunhma vun lak tikah mithar i kan vun i can cu va si kaw thla a cam lengmang tu hi keimah ka minung hlun si loin hotu dah si ti cun ka chung i ummi Jesuh Khrih thlarau tu hi thla cammi cu si. Cucaah hi Jesuh hi vawlei a rak um lio zongah pa rak auh tikah ka pa tiah ti bantukin kan chung a um hnu zongah hin auh tawn ning kel tein papa ka pa tiah a auh hi a si hrimhrim awk a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Hallelujah. Hallelujah. Thla kan cam tikah hin thlacamtu taktak hi kanmah kan rak si lo. Ho nih dah thla cam le cun Jesuh nih thla cam. Amah belte nangmah nih thla na cam a si siah cun fa sinak co lo bantukin Jesuh min in tiah na nawl a si ahcun cucu Jesuh nih thla cam lo tinak kha si. Nangmah nih thla na cam i Jesuh tasin in pa kha na chawnh tinak si. Sinain Jesuh kan chung ummi hi thlacamtu taktak cu amah Thiang Thlarau a si ti na fian a si siah cun Jesuh nih a pa auh bantuk hin rak auh ding khi a si awk a si hnga. Zeicahtiah cun nihin i fa sinak na comi hi le Jesuh fa co Jesuh fa sinak hi ai tluk. Jesuh thianhlimnak le nihin Pathian mithiang pawl kan thianhlimnak ai tluk bak te si kan ti bantukin fa sinak na comi hi le Jesuh fa sinak hi ai tluk bak te si. Jesuh Pathian fa si tluk hin piangthar vialte zong Pathian fanu le fapa a roco hawi kan si. Cucaah thla kan cam tik zong ah hin Jesuh nih a cam bantuk tein camnak nawl pekmi fa dirhmun tak ah a dirmi kan si caah nihin biakam thar nih a khunhi kan ngeihmi cu papa ti auh hi a si. Thla kan vun cam hi a donghnak tik zong ah hin Abba ka pa, papa ka pa ti phih hi a um tuning a khunhi kan ngeihmi a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. A palinak ah hrawmh kan duhmi hna cu zeiti set in dah hodah thlacamtu taktak a si. Hi kan ka lai hi tlawmpal te vun ṭhat i how to pray how to pray te ka vun ti ṭhan i thla kan cam tik khan zeiti set in dah thla kan cam lai ti cun na Bible kha vun zoh law Efesa dal ruk cang le riat na zoh si ahcun thla nan cam tikah thlarau in cam u ti. Thla kan cam tik khan zeidah kan cam awk si ti cun thlarau bak in kan cam awk si. Cun Jude cang kulnak na rel si ahcun thla na cam tikah thlarau bak in na cam awk si ti. Closel khat cang riatnak na rel si ahcun kan dawtnak nan dawtnak kan sinah langhtertu hi thlarau thiang a si e ti. Filipi dal nih cang khatnak ah thlarau thianghlim i kan i hawikomhnak in tiah ti. Kan i hawikomh zong hi Thiang Thlarau, thla kan cam zong hi Thiang Thlarau, Pathian a chawntu zong hi Thiang Thlarau bak a si ti hi tuzan ah hin a palinak ah hrawmh kan duhmi hna si. Thla kan cam tikah hin kanmah hi thlacamtu kan rak si lo. Hodah thlacamtu a si tiah cun kan chung i ummi Thiang Thlarau nih Pa a rak chawnhtu hi a si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Cawnnak zongah khan tahchunhnak ah ka lak i Lailei ah khuavang a ngeimi an rak um tawn i cu khuavang a ngeimi cu a thlarau khua a tlun tik lawng cu a chung i ummi a khua thlarau nih cun an khuahrum kha a rak chawnh. Amah kha an khuahrum a chawntu si lo. A chung i a vung lutmi thlarau thur nih khan thlarau thur ve a rak chawnh bantukin nihin piangthar le Pathian kan i hawikomhnak ah hin kanmah nih Pathian kan hawikomh khi si loin kan chung ummi Thiang Thlarau nih thlarau a simi Pathian tu hi a hawikomhnak a sinak ah thlarau in thla cam u, thlarau in thla cam u, thlarau nih hawikom u, thlarau in kal u, thlarau in nung u ti. Kan Bible ca va zoh law thlarau in kal u ti na hmuh lai, thlarau in nung u ti na hmuh lai, thlarau nih hawikom u ti le thlarau nih a kan fianter ti le thlarau in thla cam u ti, thlarau lawng ti. Amen. Sinain cu thlarau thlacam cu Laimi nih an van fian ding ah a te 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 fiang lo i chim khi a soi lo. A si hrimhrim lo mak ah kha zeitik hmanh ah thlarau thlacam ti hi holh theih lo i cik a cak a cik a cak a ti khi fiang lo i ri cul um khi zeitik hmanh ah thlarau thlacam si lo. Thlarau thlacam timi sullam cu nangmah kha nai din lai i a hak a kaumi hal lawng te a hmangmi ngaih zong i a di a riam lomi mihlun kha cross ah na thihter lai i na chung ummi thlarau kha zalonnak na pek lai. Cu na chung ummi thlarau le thlarau simi kha an i hawikom ciammam lai i an i hawikom deuhdeuh hen na minung hlun kha a tlol a man a tet a tiam chin lengmang lai ti zoh ah hin Jesuh mui na keng chin lengmang lai ti hi thlarau i thlacam kong hrawm kan duhmi hna a si. Thlarau i thla na cam a si siahcun na thil hal te hna hi a zawr deuh ko lai. Halnak nakin lunglawmhnak biachim hi a tam ko lai. Thla kan cam i Bawipa nih ka thlacam ah ka let lo kan timi khi tisa in kan hal i tisa nih cun Pathian duhnak kha a hngalh lo caah a duh lo ning pi in thla kan cam caah a duh lo ning khan zeitik hmanh ah tlinter bal lonak a ruang a si. Thlarau in thla na cam si ahcun na chung ummi thlarau nih pa duhnak kha ṭha tein a hngalh i cu pa duhnak ning tein thla cam tikah na thlacamnak kha a tlin zungzal lainak a ruang a si ti zong hi thla kan cam tikah thlarau in thla kan cam awk a sinak hi vun hrawmh kan duhmi hna a si. A panganak ah vun hrawmh kan duhmi hna cu know your God and pray. Na Pathian hi felfai tein hngalh i zuam law macun thla cam tuah hna u sih ti hi hrawmh kan duh hna. Na Pathian hi felfai deuh in na Pathian hi mi zei bantuk Pathian dah a si? Na Pathian hi khoika kip i ummi ma si, khoi maw ummi na si, kan i pumh tikah duak ti a rung ṭum i a ṭin ṭhan zaumi ma si. Na Pathian hi a hnemmi ma si, na Pathian hi a ṭhami ma si, na Pathian hi chimhhrin hau ma si, chimhhrin hau lo dah si ti hi hngalh cikcek bu hin thla cam hna usalaw kan thlacam ah hin Bawipa nih sunparnak a co lai ti hi vun hrawmh kan duh hna. Bible ca pakhat tein ka vun char hmanh lai Pathian hngalh a biapit ning kong hi. Exodus dal ruk caang ruk le caang sarih na rel si ahcun Pathian nih Moses hmang in a timi hna cu na mi Israel ka mi Israel mi vialte hi Egypt ram in ka chuah hna lai i ka mi ah kan canter hna lai kei zong nan Pathian ka si lai i cuticun keimah Jehovah Pathian na si kha nan ka hngalh lai tiah a ti. Nan hngalh bantukin Pathian nih a duh bik cemmi cu amah hngalh kha si. Biakam Hlun ah hngalh ti voi tam tuk a hman. Hngalh ti cu fianternak ah Genesis dal li kha ka lak si ahcun Adam nih a nupi a hngalh i Cain an hrin ee ti. Adam nih a nupi a hngalh timi sullam cu kanmah zong nih kan hman ko i anih cu pa hngal rih lomi si kan ti. Nu a hngal lomi si kan ti. Nu a hngal lo, pa hngal lo ti cu mihi nu a si a hngal lo ti khi si lo. Mihi pa a si a hngal lo ti si lo. Nu le pa sinak kong ah a thianghlim tinak ka si. Adam nih a nupi a hngalh ti cu pum khat an si, nuva an si. Minung hngalhnak vialte lak i a donghnak hngalh tiang an i hngal ti kha chim duhmi si. Cucaah Pathian nih ka hngal hna seh ti a duh tuk i Egypt ram in kan chuah hna nak hi nan ka hngalh khawh nakhnga ding caah a si ee ti a chuah hna. Tlawmpal a chuah hna, tlawmpal ah khan zeidah an tuah ti cun Moses kha tlang cung a va kai i an sui tumbul le an ṭhi vialte khan khawmh i Aaron nih khan cawfa ser i cu sui cawfa sermi cu Exodus 32 caang linak ah khan sui cawfa te cu biakṭheng cung an chiah i nangmah hi kan Pathian na si ti an ti. Nizan ti ni i Egypt in Pathian nih Jehovah Pathian nih a chuah komi hna kha tlawmpal a ro tikah sui cawfa kha an sawh i nangmah hi kan Pathian na si. Egypt ram in a kan chuahtu kan Pathian na si tiah Jehovah nih Egypt ram in kan chuah hna lai i Jehovah ka sin nan ka hngalh lai tiah a titu pa kha ninga ruk ah an philh i sui cawfa kha nangmah hi kan Pathian si tiah an ti. Pathian hngalh hi a rak har ko rua. Paul nih tette a khaanmi cu Filipi dal thum caang hra na rel si ahcun Bawipa hi hngal chin lengmang ning ti ka duh ee ti. Paul nih a pianthar hnu ah Jesuh hi hngal chin lengmang ning ti ka duh ti. Nu le va hi hmunkhat kan um hnu zong ah hin kan i hngal taktak lo. Kan nu nih capo na ka ti tawnmi cu kum 20 kan um cang i kan hngalh tuk khan cu a ka ti. Aw, ka lung in singai na ka hngalh tuk i na men lo ka ti. Tlawmpal te khua ruat kho deuhmi hoi na cu hngalh an har tuk. Lung an hngal kho hna lo. Mi phutphat tu hi hngalh kan fawi deuh. Kan nu zong hi ka hngalh tuk ka ti nain ka hngalh lomi thap tampi rih lai. Kei cu kan kan hngalh dih ka ti lo. Ka hngalh lomi thap tampi rih lai. Keimah zong hi kan hngalh a ka ti ko na a ti sawsawh bia a ka hngalh lomi thap area tampi ko men ko. Minung le nuva hmunkhat um ti hmanh hi kan i hngal thlu lo. Pathian hngalh cu a har ngai. Nifate kan nun Pathian hi hngal chin lengmang usih law tam deuhdeuh na hngalh ahcun na hngalh ning zat paoh khan Pathian kha nai bochan khawh lai. Tlawmte na hngalh si ahcun tlawmte lawng na hngalh lai. Tlawmte lawng nai bochan lai. Nganpi na hngalh si ahcun nganpi nai bochan lai. Kan hngalh zat lawng Pathian hi bochan khawh si. Kan Pathian hngalh le hngalh lo hi zei dah ka tah tawn le cun kan chawnh ning in ka tah. Thla kan cam tikah zeitin dah thla kan cam tawn te cun Bawipa kan pumhnak a hram thawk in a lai in a dongh tiang nangmah nih kan hruai hram ko tiah kan nawl. Mah nan thlacam na kei cu ka ning pe rak zak ngai cu. Zeruang dah ka ningzah te cun Pathian hi Hruai a kan duh zungzal mi si. Keimah nih kan hruai hna lai, a kan tinak a sang tuk cang. Na hei thawh nang atu pumh lai ceu ah kan hruai na timi kan ning a zak tuk. A kan hrelh sual na hei ti kan pumh hram thawk in a lai in na hei ti. A dongh tiang a lak ah khan a philh. Na Pathian hi a lampi khan kan hruai hna lai a ti zungzal tu Pathian khi dok na hei philh i Bawipa kan hruai hram hruai khi hei huam ti hlah selaw hei kan un sela cu bang cun na hei nawl cu na hei fimter ning mi na fim bia so na Pathian kong na hngalh lo caah si cu. Bawipa na hei thawh ṭhan i kan pumh hram thawng a dongh tiang nangmah nih kan umpi hram ko na ti. Aw, nan Pathian hi kaltak a hmangmi, mak a hmangmi Pathian maw na biak? Ziah Jesuh nih a kal lai te bia kan cah kha hin kan kal tak hna. Sihmanhsehlaw Thlarau Thiang ka run thlah hna la, ka run thlah lai i a zungzal kum dongh tiang, caan dongh tiang kan umpi hna lai tiah ti kha. Amen. Kan umpi hna lai tiah bia kan kamhmi kha na hei i hngalh na hei i hngalh lo i kan pumh hram thawk hna lai dong kan umpi hram ko na hei ti. Na hei thiam tam ning hi. Pathian kha fung i put chuah man kan umpi hna lai kan ti kha hngal lo ma nangmah nih hngal ne hngal lo ti a kan ti ding khi si hnga nain Pathian cu direct kan leh a hmangmi si lo caah kan leh lo bia. Pathian minung hna Pathian nih mihrut chawnh in kan chawnh cu. A mak ngai. Mi hi Pathian kong kan hngalh lo caah si. Kan nu nih thawhlawm ca van cam ah khan ka thin a phang tuk. Mit hna hna vun ngeihter lai ka van ti. Nan thawhlawm thlacam rim cu nan thiam tuk. Bawipa, tuzan ah hin thawhlawm tlawmpal te cio kan rak put hna i a cohlan zia nai palh sual lai. Nuhmei nu nih pian hi a rak pek ning bantuk te khan fawn a cohlan lai hi. A cohlan dan khin a hei a cian na hei piu cu. Bawipa a kalnak kip ah mit hna ngeihter law nangmah nih va zul dawi ko na ti. Na fang khat cu maw na Pathian nih na zul dawiter? Na fang khat khi ti tikah a tlawm kong kha ka chim duhmi si loin na thlakmi te kha maw Pathian nih khan a va dawi nangmah hmanh nih zulh dawi na huam lomi khi maw na zulh dawi ta kan thlacam hi kan thiam ning le a si lo ning hi thawhlawm ca thlacam cu mu Pathian minung hna Bawipa tuzaan ah hin peknak caan ṭha na kan pek kan i lawm tuk kan in pekmi nangmah ta lawng te si petu na kan man ca kan i lawm tuk na min thang tha seh amen a za makha pin na pe mi kha na pal dih na hei thawh i petu vialte hi a let 30 a let 100 a let 100 oh tuzaan na pek hi Pathian bei sipuai na na tuah ko hi. Sipuai ka ma lo. Kan pek ni hi ṭhan. Bible nih kan cawnpiak mi cu na pek tikah a lak te na pek lai ti a lak te na pek lai timi cu a karh na zoh lai lo. Ka pek mi a ka pek ṭhan lai ti kha na zoh lai lo. Kha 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 cu amah rian a si amah nih ṭuanvo a lak tinak ka si cu. A donghnak bik ah na vai thaw zei kan ti hnga kan chaw le kan va hi rimhmui raithawinak kan cho rimhmui raithawinak hi na ta ko maw ha mei thaw na pek ni raithawinak a si raithawinak cu Jesuh nih voikhat ah za lakin ka lim cang a timi cu na fangkhat cun rai cu na thawi nik theu amak na te ma Bawipa raithawinak bantukin kan cohlan piak ti zong zeitik hmanh ah mi kan pek hi raithawinak si lo Pathian kan renhnak a si cun kan cohlan piak ko tiah na nawl hin a kan cohlan rua tiah na ruah cu nangmah nih thla na cam thawng khan a kan cohlan na cohlan lo lung ah si lo nangmah mithiang nu le mithiang pa na si cang caah nangmah kha cohlan cangmi na si cohlan cangmi na si ca tu ah peknak nawl an pekmi a si amen nang na ruahnak ah cun thawhlawm na vun kholh i me hi cohlan zong si rih lo cohlan lo zong si lo thlacam tu pa thlacam cungah mu ṭi lai i ca ti a cam ah ca cohlan lai a cam lo ahcun. a cohlang lo ti phun khin nan ruat. Lai biatak Bawipa kan chaw kan vai. Mah kha hmailei ah fakpi in na kan ṭhim ding hi thazaang pek. Amen. Amen. Rawl ei kong thlacam ka chim tawn ṭheo rih. Rawl na ei ei Bawipa kan ti le kan rawl vialte hi vitamin ṭha bik run siter te. Atu kum sawm ni cung paoh vitamin ding lo lawng te kan si. Kan i Laimi cu vitamin kan ngak si lo kan ding bal lo. A theih hmanh kan thei lo. Vitamin lo a ṭhangmi lawng te kan si. Mah lio ah khan Bawipa nih zei vitamin si dah dah na duh te ti selaw a leh awk hmanh na Kan ti le kan rawl vialte thluachuah hun kan pe, thluachuah kan pek piak te na ti. Zeitik hin dah makha voksa le arsa le ngasa thaw vialte kha zeitik hin dah thluachuah pe seh na din kha a zawng thleng seh ti Kan halmi ka kan theih lo cu makha le si cun traditional way of prayer kan pu le kan pa nih khan camca khan nan zulh sawsawh hna ti a si cu. Mikhi nanmah nan palh zong khi so a hlan kan pu le kan pa nih khan dawh te khan an rak cam lengmang ma khan pa sin kan i chan. Thlacam hi cawnpiaknak vialte lakah cawnpiaknak sang cem cu pulpit cung na dir tikah na biachimmi ral tin chim. Mah vialte kha i cawn dih si lai caah khan capo na chim siah cun an dir cio tikah capo an chim ve lai. A hmaan lomi na chim cun tlang thiang na ti ahcun tlang thiang an ti cio lai. Mithiang te na kawl ahcun mithiang te an kawl lai. Thlacam hi cawnpiaknak le dara cawnpiaknak ṭha bik si. Thlacam cu pei kan i cawn cio ko cu. Cucaah Pathian minung na thla kan cam tikah lungfim tein thla cam ding in sawm ka duh hna. Nan i thawh ṭhan i Bawipa, mi kan ti le kan rawl hi kan thazaang ca run siter law, thlarau thazaang ca zong in na hak ko ve ning. Thlarau thazaang ngai hiti ei a si ah. Thlarau thazaang hi voksa le cawsa le ngasa si bal lo, a bia ngaihnak in si. Hallelujah. Hallelujah. A hal zong cu na thiam ve, na hak zong cu kau ve, a lu le taw chei zei kan chim ti hngal ṭung lo in Pathian na a donghnak bik ah zei kan ti cun Bawipa hmailei zong ah dongcat loin hi rawl kan pe mu i ralring tiah kan ti. Pathian thavuan in kan ti. Nihin ni tiang rawl lo le ti lo na kan chia bal lo tu Pathian kha rawl na ei fate warning na pek rihmi hi zeitindah na Pathian hmai na kha thazaang pek na duh hna. Cucaah na Pathian hngalh bu te hin thlacam hna usih law Pathian hi mi zei na si, a ṭhami na si, a kan umpi pengtu na si, a kan umpi pengtu si ahcun kan umpi ti a hau. Zeitin dah kan ti lai? Bawipa, na kan umpi zungzal ca na min thang hlah seh. Khati ti ai ah khan nang kan umpi na ti tahchunhnak ka kan ka te ka umpi ko maw ka ti lai. Oh oh kan umpi ko cu tiah ti lai. Voikhatnak cu mu chun ah khan ka ti na ka te ka kal tak hlah mu te. Oh oh si ko cu cun kan kal tak lo ne kan in ko lai hei ka ti hnga. Zan lei ka ti cang ka te ka umpi ko maw. Ha? Thaizing ni kan thok umpi ko te. Na molh maw na zei na ti tu hi kan vai man na thiam a ka ti lai. A um ko mi kir ai tim lo mi nupi kha ka umpi peng ko ka ti a lung a hring lai. A phung si lo ta khanak cha cun umpi peng a ka tim ko tu nupi cung tu kan lunglawmnak chim ṭha deuh lo maw? Kan nu ka santlai lo ka sinak tu tiang a i kai lawm tuk ti tu kha biatak si lo maw? Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun na Pathian hi mi zeidah si ti a in cam fawn ve ti hi hrawm kan duhmi hna si. A donghnak bik i hrawm kan duhmi hna cu warning in prayer thlacamnak ah kan i ralrin dingmi thil a um i cu kan i ralrin dingmi cu Salm 66 caang 18 na rel si ahcun cun zan ah kan chimmi kuat khat Peter dal thum kan relmi a hnu bik caang rel caang kuat na rel si ahcun thla kan cam tikah hin dawntu um ee. Cu dawntu cu zeidah a si ti ahcun kan thinlung chungin sualnak kha kan i cinken peng i sualnak kan i cinken peng timi sullam cu zeidah a si ti ahcun a hlan i ka rak piangthar hlan i ka sualmi kha ka philh lo ti khi sual cinken a ti duhmi si lo. A chim duhmi cu atu Pathian bia na ngaih lio ko zongah hin atu ka chuah in sualnak ka tuah rih lai ti sualnak ding program khua na khan cuahmah rihmi kha mah kha thlacam dawntu cu si ti kha van hrawm kan duhmi hna si. Thla kan cam tikah thlacam ning pungsan tampi kan hrawm hna i khatheng in a kal lo zongah khan Pathian cu thinlung zohtu Pathian a si caah na thinlung bak kha zoh kan thlacam hna theitu Pathian a si. Cu na thlacam Na thlacam a caan i Bawipa nih a tlinter tawn lonak le na thlacam Bawipa nih a theih tawn lonak a ruang cu thla na cam lio cuahmah ah khan na rak tuah tawnmi sualnak tuah ding ah khan siman king na ngei ṭhiamṭhiam rih. Makha siman king na ngeih ṭhiamṭhiam rihmi kha Salm caṭialtu pa nih sualnak kha kai cinken peng i ka thinlung chung ka upat peng i tuah ding i siman king ka ngeih peng rih si ahcun ka thlacamnak Bawipa nih a ka thei lai lo tiah tinak a si. Jesuh nih Biakam Thar ah amah tlunlen lio ah timi cu raithawinak pek nan duh tikah nan u nan nau hna cung i ngaihchiatnak nan tuah si ahcun raithawinak biakṭheng na kal hlan ah khan na unau ngaihchiatnak kha va nawl hna hmasa law cu hnu ah cun Pathian sinah raithawinak va pe ti he khin a sullam cu Pathian minung hna zumtu hi thlacam loin a um kho phun kan si lo. Thlacamnak cu kan thawchuah bantuk a si. Thlacamnak loin zeihmanh tuah khawh si lo. Pathian bia kan chim zongah thla kan cam lo ahcun a va kal sawsawh i a va lo dai ko. Thlacamnak hi a biapi bakmi a si. A biapi tuk nain Laimi hi thlacamnak ningcang loin a kal ngaingaimi miphun pakhat kan si caah atu nakin kan theih ve ko ṭung a si siahcun a ṭha deuhmi, a thlum al deuhmi, a phunyi kan ngeihmi thlacamnak le Pathian he kan i naihniamnak hi fak deuh tein thlum al deuh in naihniam chinchin in hman ahcun kan ca thluachuah sunglawi tak a si ti hi tuzaan ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan.